היום יום ז' אלול. נאכן אנצייכענען די שיעורים פונעם טאג, זאגט דער רבי, אדמו"ר הזקן, דער אלטער רבי, הורה לכתוב, האט אנגעוויזן און גע'פסק'ענט צו שרייבן פצוע דכא, די ווארט פצוע דכא, וואס דאס לערנט מען אינעם חומש פונעם היינטיגן שיעור חת"ת, באלף לבסוף, מיט א אלף ביים סוף, ולא בה', נישט מיט א ה'. זאגט ער ווייטער, בפראג יש ספר תורה, ס'איז דא אין פראג א ספר תורה שקבלה בידם, זיי האבן א קבלה, די מהר"ל שרייבט וועגן דעם, שהגיה עזרא הסופר, אז עזרא הסופר האט געשריבן, האט מגיה געווען דעם ספר, אין קורין בו אלא בשמחת תורה, זיי ליינען אין דעם נאר שמחת תורה, וגוללין אותו תמיד זיי פארמאכן עס זענען עס גולל אלעמאל בפרשת שמע, אזוי פירן זיי זיך. דערציילט יעצט דער פריעריגער רבי, כשהייתי בפראג בשנת תרס"ח, ווען איך בין געווען אין פראג תרס"ח, ראיתיו האב איך געזען דעם ספר תורה, וכתוב בו דכא באלף, אז דער ספר תורה וואס דאס האט מען א קבלה אז עזרא הסופר האט געשריבן, דאס איז שטייט דארטן דכא מיט אן אלף, וואס דער פריעריגער רבי זאגט עס אלס צו ווייזן די שיטה פון אלטן רבי'ן די הלכה אז דכא דארף זיין מיט אן אלף, אז ער האט פשוט געזען אז א ספר תורה וואס עזרא האט מגיה געווען. דערנאך זאגט ער ווייטער, כן אזוי אויך כשהייתי בווארמס, איך בין אין די שטאט ווארמס וואס מען דערמאנט עס דארט אין די קינות ווארמייזע, בשנת תרס"ז ראיתי שם ספר תורה, האב איך דארט אויך געזען א ספר תורה, אשר מקובל בידם, וואס זיי האבן מקובל שכתבו מהר"ם מרוטנבורג, וואס די מהר"ם מרוטנבורג האט געשריבן, וגם בו כתוב דכא באלף, דארט שטייט אויך דכא מיט די אלף. דערנאך פירט דער רבי אויס ועיין בשארית יהודה, יורה דעה סימן ט"ז, די אלטע רבי'ס ברודער רבי יהודה לייב, מען האט שוין גערעדט פון אים די לעצטע פאר טעג, אין יורה דעה שרייבט וועגן דעם, ודברי נחמיה, יורה דעה סימן כ"ב, איז רבי נחמיה דוברובנא פון אים האבן מיר אויך גערעדט, גדולי תלמידים פון די אלטן פון אלטן רעבן וואס זיי זענען זיך מפלפל זיי ברענגען אויכעט די שיטות וועגן דעם, ובספר משנת אברהם ס'איז א ספר אויף אויף הלכות ספר תורה, סימן ל"ב, מציין כמה ספרים הדנים בזה, איז ער מציין פארשידענע ספרים וואס זיי רעדן וועגן דעם. על כל פנים דאס איז די פשוטע אותיות ליינענדיג דעם היום יום פון היינט. אבער דא לאמיר זיך אפשטעלן אפאר ענינים. צום אלעם ערשטן איז דאס א ענין וואס דער רבי קאכט זיך אין דעם זייער אסאך. דער רבי אין אסאך בריוו ברענגט די גאנצע אריכות און ווייזט מקורות ווי דער אלטער רבי איז גערעכט, דאס חוץ דעם וואס דער פריעריגער רבי דערציילט פשוט פאקטן פון א ספר תורה פון פון עזרא הסופר, א ספר תורה פון מהר"ם מרוטנבערג, איז דער רבי פשוט ווייזט אן, און ס'איז דא א בריוו אין אגרות קודש, דא אסאך בריוו דורכאויס אין אגרות קודש איז דא אסאך בריוו פון דעם, דא איין בריוו נאר ווי אנצייכענען, א בריוו פון תשי"ב וואס דער רבי אין חלק ו' וואס דער רבי גייט דורך פארשידענע פלעצער, ווי ווי ס'שטייט פצוע דכא מיט אן אלף. ער ברענגט פון א לייבערי פון א אוצר ספרים וואס איז דא אין כתבי יד וואס איז דא ערגעץ אין לונדון, און ער שרייבט קודם איינס תנך הרשב"א, דאס איז א סופר וואס האט געשריבן א תנך פארן אייניקל פון רשב"א, און דארטן שטייט דכא מיט אן אלף. דערנאך איז דא אן אנדערע תנך וואס איז געשריבן געווארן בכתב ידו פון פון דעם אייגענעם כתב יד פונעם תלמיד פונעם רשב"א, איינער וואס ער רופט זיך וואס הייסט ר' שם טוב בן גאון, דער מחבר פון ספר מגדל עוז אויפן רמב"ם, איז דא, ער האט קודם געשריבן דכא מיט א ה' און ער האט עס אליין אויסגעמעקט און פארראכטן צו שרייבן דכא מיט אן אלף. דערנאך זאגט דער רבי בתנך עתיק מאוד מאוד, חומש דמשק, שנכתב לפני אלף ומאה שנה, 1100 יאר צוריק, איז דארטן אויכעט דכא מיט א אלף. דערנאך האט ער א חומש א כתב יד וואס איז געשריבן ארום 500 יאר צוריק. ווייטער דקה מיט אן אלף, און דערנאך א כתב יד חומש תימני, א תימנ'ע חומש, אויך דקה מיט אן אלף, און די לעצטע וואס ער ברענגט דא איז עפעס פון שנת שכ"ו, דאס איז א 460 יאר בערך, און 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 בדפוס באמבירגי, פלאנטין און באמבירגי, צוויי עפעס א דפוס דארטן, וואס דארט איז אויך געווען דקה מיט אן אלף. על כל פנים די רבי איז זייער שארף וועגן דעם. אין א צווייטן בריוו איז דא ווי די רבי שרייבט פארקערט, א פלאץ אין ארץ ישראל פון ווייזט אויס פון די מתנגדים וואס האבן דווקא לוחם געווען אויף די שיטות פון אלטן רעבן און זיי האבן דווקא געוואלט פארקערט און מ'האט אויסגעמעקט דקה פון מיט א', מ'האט עס געשריבן און פארראכטן מיט א ה', און דער רבי איז געווען זייער בייז און נישט צופרידן פון דעם, און דער רבי רעדט וועגן דעם אויך. על כל פנים, וויכטיג צו נעמען א מינוט און פארשטיין וואס דא טוט זיך. מען לערנט אזוי יעדן טאג א יום יום, און מען, יא, א פיין, א גוטע התעוררות, אסאך מאל איז דא א טאג, מען לערנט השם מצעדי גבר, א מענטש דארף טראכטן אז דער אייבערשטער פירט אים, און די אלע פארשידענע ענינים פון התעוררות וואס וואס מען האט יעדן טאג איז דא נאך א חיזוק און נאך א מעסעדזש אינעם היום יום. קומט אזא טאג, געבט א קוק און מען קען טראכטן, נו, אה, פיין, צו דקה מיט א אלף נישט מיט א היי. זייער גוט, דאס איז נוגע פארן סופר פארן סופר צו וויסן. כאילו מען קען א מינוט פארגעסן וואס איז דא די וויכטיגקייט, איז דארף מען זיך נאכאמאל דערמאנען וואס דאס מיינט אז מען לערנט טאקע דווקא אז מען לערנט חסידות, און דווקא חסידות חבד, וואס מצד אחד ווייסט מען אז חסידות חבד פארלאנגט דווקא הבנה והשגה, מען דארף פארשטיין, דארף מען וויסן אז ס'איז גארנישט דא קיין פארשטיין און ס'איז גארנישט דא קיין קיין לערנען אן דעם וואס ס'איז צום אלעם ערשטן דא די נותן התורה און די קדושת התורה, און די קדושת התורה איז דווקא אויף דעם אופן מיט די ריכטיגע אותיות און מיט די ריכטיגע תגים און פונקט אזוי ווי ס'דארף זיין. תורה דארף מען טאקע לערנען און פארשטיין וואס מען לערנט, אבער פארן לערנען נאך דא, ווי דער רבי רעדט אין א שיחה פון בראשית חלק ט"ו, די טעם פארוואס די תורה פאנגט זיך אן מיט א בית, און דער רבי רעדט דארט אלע טעמים, אבער א נקודה וואס דער רבי זאגט דארט אז בשעת מען עפנט דעם ספר תורה צו לערנען, האלט מען שוין ביים בית. ווען דו עפנסט צו גיין לערנען ביסטו שוין ביים בית. ווייל פארן עפענען נאך איז דא דער נותן התורה. און דער נותן התורה ליגט אין די אותיות פון תורה דורך דעם וואס די אותיות זענען געשריבן פונקטליך אויפן האר וויאזוי ס'דארף זיין. און דערפאר איז זייער נוגע פונקט ווי די אלטע רבי'ס שיטה אז ס'דארף זיין דקה מיט אן אלף. און יעצט מ'וועט דערציילן א מעשה. די פריערדיגע רבי זאגט דאך פון מהר"ם מרוטנבורג, ער האט געזען די ספר וואס די מהר"ם מרוטנבורג האט געשריבן, איז וואס איז די מעשה פון די מהר"ם מרוטנבורג? דערציילט די רבי אליין אין די רשימות פון די יומן, דערציילט דעם רבינ'ס יומן דייערי וואס וואס ער שרייבט אלעס וואס ער האט געהערט פון פריערדיגן רבין. איז דערציילט ער אליין די מעשה בפרטיות, דאס איז א מעשה בכתב יד קודש וואס דער רבי אליין שרייבט, וואס די פריערדיגע רבי זאגט אים, דערציילט די פריערדיגע רבי אזוי, אז ס'איז ידוע אז די מהר"ם מרוטנבורג איז געווען אין תפיסה, מען האט אים נישט, ער האט נישט געוואלט מען זאל אים אויסלייזן פאר גרויסע געלט, זיי האבן געוואלט גרויסע געלט אים ארויסלאזן, דער מהר"ם מרוטנבורג האט געזאגט ניין, ער וויל נישט נאכגעבן פאר זיי זאלן באקומען גרויסע געלט אים צו אויסלייזן. וואס דאס איז א זאך וואס ידוע ומפורסם און א מורא'דיגע זאך אז דער מהר"ם מרוטנבורג אויף זיך אליין האט נישט געוואלט אז ער זאל קענען דאס טון, וואס פון דעם קען מען ארויסלערנען אסאך זאכן לצערינו און אפילו אין היינטיגן דור, אבער על כל פנים. די מהר"ם מרוטנבורג האט געוואלט האט געהאט א עצה, ער האט געזאגט פארן שר איך וועל שרייבן א ספר תורה, ער זאל מיר ברענגען פארמעט, איך וועל שרייבן א ספר תורה, דו וועסט פארקויפן דעם ספר תורה, וועט זיין געלט, און אזוי וועל איך ווערן אויסגעלייזט. ער מאכט אליין, ער גייט אליין ארבעטן פאר זיין פאר זיין אויסלייזן. ווען ער האט געענדיגט שרייבן די ספר תורה, דער הייליגער קדוש דער מהר"ם מרוטנבורג האט געענדיגט שרייבן דעם ספר תורה, האט דער. שומר, צו דער וואס האט געדארפט נעמען דעם ספר תורה, בשום אופן, די די לשון וואס די רבי שרייבט, די שומר האט עס בשום אופן נישט געקענט נעמען, מצד די קדושה וואס איז געווען אין דעם, ער האט עס פשוט נישט געקענט, נישט געווען ביכולת עס צו נעמען. האט די מהר"ם מרוטנבערג מציע געווען, ער האט עס אריינגעלייגט אין א קעסטל, מען האט אים געברענגט א קעסטל, ער האט עס אריינגעלייגט, און די מהר"ם מרוטנבערג אליין איז געגאנגען צום ברעג פון טייך, צום צום ים, ער האט אריינגעלייגט דעם די די קעסטל אינעם טייך, און ער איז אליין צוריק אין תפיסה, און דער קעסטל איז געפארן צו די שטאט, אנגעקומען דארטן צו די שטאט ווארמס, וואס מען האט פריער גערעדט אין ווארמייזע, און ווען ס'איז אנגעקומען נאנט צום ברעג פון טייך, און די מענטשן זענען ארויסגעגאנגען עס צו נעמען, איז דער באקס האט זיך אוועקגערוקט צוריק אריין אינמיטן טייך. נו, מ'האט געזען אז דאס איז עפעס א גאנצע מצב, איז אנגעקומען דער הגמון שרייבט ער, דער מיניסטער, דער קייזער וואס ער איז דארט געווען, מיט זיינע צלמים רחמנא לצלן, מיט זיינע קריסטליכע משוגעת'ן, און אזוי ווי ער איז אנגעקומען מיט דעם, איז דער ארגז, דער דער באקס, דער קעסטל אראפ אונטערן וואסער. איז די קהילה פון אידן דארט אין ווארמייזע האבן גוזר תענית געווען, און נאך די תענית איז די די קעסטל צוריק געקומען, און דעמאלטס האבן זיי גענומען דעם ספר תורה, און דער מיניסטער, דער קייזער, האט גענומען צו זיך אלס א מתנה האט ער גענומען דעם דעם קעסטל אליין, דאס הייסט די ספר תורה האבן די אידן באקומען, ער האט באקומען דעם במתנה דעם קעסטל, און ס'איז ארויסגעגאנגען מיט אים צוזאמען אין מלחמה אריין, און ער האט פון דעם יעדע מאל האט דאס גענומען מיט זיך אין מלחמה האט ער מצליח געווען. דאס איז געווען די מעשה מיט דעם הייליגן ספר תורה וואס דער מהר"ם מרוטנבערג האט געשריבן.